Бурдӧдысьяс висьталісны арӧса нывкалӧн дзоньвидзалун йылысь, коді колис ловйӧн туйвыв неминучаын. Март 3-ӧд лунӧ Кӧрткерӧс районын машинаяслӧн зурасьӧм бӧрын погибнитіс нёль морт. На уровне приёмного покоя ребёнку. Больничаӧ вайӧм бӧрын медикъяс зіля видлалісны нывкасӧ. Сылӧн доймӧма юрыс. Ӧні сійӧ бурдӧдчӧ нейрохирургия юкӧнын. Ставыс бур. А 54 арӧса нывбабаӧс, коді зэв чорыда доймаліс, мӧвпалӧны вуджӧдны Кӧрткерӧс районса больничаысь республикаса бурдӧдчанінӧ. Нӧшта ӧти доймалӧм ань сэні нин куйлӧ. Туйвыв неминуча бӧрын панісны уголовнӧй делӧ. Вӧлӧмкӧ, Дэу Нексиялӧн 25 арӧса шопер грузовӧй машина панйигӧн зурасис воча локтысь Рено Логанкӧд. Кыкнан шопер да накӧд кык мунысь погибнитісны. Тшӧтш и нӧбасьӧм ань. Йӧзыс висьталӧны, та дырйи вӧр кыскысь машиналӧн шопер видліс юӧртны Дэуын мунысьясӧс, мый воча локтӧ мӧд машина. Мыйла том шопер босьтчис панйыны, ӧні оз нин артмы тӧдмавны.